forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began, to start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Sepeda Wednesday AC62 Grey punyanya Arif Lur, mantap. Wheelset Super Team dengan apa ini, hubnya hub Smith, yang seramik, mantap. Banyak pakai itu Ria Corsa OSPW. Ini untuk grup setnya sendiri pakai Ultegra R8000, tapi ini campuran. Untuk kerennya pakai SRAM Red 5236. Ini untuk sproketnya ini 1132, pakai RD Ultegra dengan OSPW. Wow, mantap. Brake set juga Ultegra. Ini wah, sayang ini kotor sekali ini rantainya, ini drivetrainnya kok kotor ini. Pakai wax aja Lur biar bersih kayaknya saya. Mantap. Kita coba timbang yuk untuk beratnya nanti. Ini untuk sitosnya juga pakai Fizik apa ini, Fizik Cyrano R1 karbon juga. Sadelnya pakai Fizik Antares. Ini stemnya juga pakai Pro yang karbon ini, Pro PLT karbon composite yang 11 cm, mantap. Handlebar juga pakai yang aero karbon semua ini Lur. Pakai Briton juga untuk apa, cyclocomnya. Walah, untuk tempat apa cyclocomnya ini juga karbon ini, merek Gup. Padah, ini kok handlebarnya seperti ini nih. Wah, sayang ini, mengurangi kegantengannya ini. Kita coba timbang beratnya, sama nanti kita cek sound untuk suara hubnya. Wednesday AC62 sudah UCI approved, mantap. Oh iya, ini pedalnya pakai look apa ini, look Keo Blade. Wah, karbon juga ini. Wah, mantap. Makin ngeri nanjaknya. Pancene Arif jos. Timbang dulu. Ini mantap. Bentar, masih goyang. Biarkan ngelok. Biarkan ngelok. Tinggal dikit lagi. Gak ngelok ini. Beratnya 7540 gram. Wah, berat sekali. Mantap. Ini pakai cyclochrome, cuma tanpa bidon. 7,5. Bangga Lur. Galur terpadu tuh. Jangkrik bos. Mantap suara nih.
mantap, enteng, 7,5 kilo. Bener sih hasilnya gua. Recommended kayak ini. Mantap, bro. Loncat sekali. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with.